Mal kɛ nhiam, nir malä bia kä mal kä Nuer Online TV channel. Lɛr ban liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, bɛ jɛ kuɛn yɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan di yɛ liŋ kɛ jɛ. Kä ruacɛ mɛ kiɛ jɔw mɛ, you know, go̱o̱rɛ jɛn ɣöö deri liŋ ji̱ ram ɛmɔ. Kä Nuɛr diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, mɛn bia dhil ŋa̱c ɛn täämɛ, you know, bia ŋa̱c ɛn ɣöö Kiir Mayardit kɛnɛ Museveni, cikɛ ko̱r ci kɛn ɛ ŋok. Ɛm ruac kɔnɛ ɛn täämɛ ɛ jɛn ko̱r waŋdɛ teni jɛn thi̱n ɔ. Kä Nuɛr diaal tin te kui̱ Kiir Mayardit, go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bia kɛ pa̱r wee cɛn täämɛ. Ci kɛn lɛ ŋot ala Nuɛri, ci kɛn ɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ jɛn ɛ da̱a̱n go̱o̱r ɣöö dee kɔn liŋ kä jɛ lɛr ɛmɛ. Bia tin kɔn ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn bia kɛ cu dhil ŋa̱c bä ni kä ta̱a̱ da̱a̱n lɛn ŋuan rɔ̱diɛn kɛ jɛ. Mi ti kɔn ruac ɛn täämɛ mi latkɛ ti gööl ɛlɔ̱ŋ ɛ ni ti kɔn la ja̱a̱ŋ. You know. Ja̱a̱ŋ kɛ Tɛɛt kɛ tha̱a̱ŋ ji̱ Equatoria, tin cual ka Zande ni, okay, ci kɔn ji̱ Equatoria diaal ci kɔn bi bap. Ni ti cual kɛ Balanda ni, cuŋ kɛn kɛ Nuɛri kɛl nɔm bia ŋa̱c. You know. Ɛn ram mi ti kui̱c Doctor Riek Machar, you know, mɛt kɛn kɛ Nuɛri. But ci ja̱a̱ŋ ɛn täämɛ la agenda diɛn, ci kɛn lar ɛn ɣöö bikɛ yi̱k nyieny kɛ Nuɛri. Already ko ci kɛn ɛ tok, but kual lar jɛ yɛn ɣöö ɛn täämɛ cɛ thil kui̱c. Nun kɔn diaal ŋäth kɔn ɣöö mi ci nɛy ti kɔn ti cual kɛ ji̱ Africa Union, you know, kɛnɛ ji̱ IGAD, you know, kɛ buɔ̱n diaal kɔ̱kiɛn ɛn kɔn tin te mal South Sudan ti piny diɛn. Ŋäth kɔn kɛ ni, jɛn la kɔn a lar ɛn ɣöö bi international community bikɛ ruac kɛ mɔ bi kɛn jakä ja̱t thi̱n, you know, kɛ jɛn kɛn ji̱ international community tin ŋäth Doctor Riek Machar kɛn ɣöö mi dɔ̱ŋ cɛ te mi jiäk mi ca lat ɛ Nuɛri, dee kɛ Nuɛri dee kɛn kɛ kueth duer, mɔŋ kuɔlɛ dual kɛ jɛ lo̱ŋ ɛn ɣöö ca dee ti, ca kɛ dee go̱r ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee wec dee jɛ kɛp kɛ buɔ̱m kiɛ dee na wä rɛy wi̱c kä Juba, wa Juba wa jɛ yuan mac ɛ Nuɛri, you know. Ɛ ŋäc kɔn mëë ci rɔ la̱t kɛ 2013, 2014, 2015, mëë dan mëë ci Nuɛri yɛn kɛc ɛn ɣöö tekɛ thaar Juba dee yuan mac, cu na wä jiök ɛn ɣöö jiäkä, cua jɛ yuan mac. Okay. Ɛn täämɛ, jɛn ko̱r jɛn ca ku ŋok ɔ. Africa Union kɛ tɔ cakɛ pen ɣöö jek kɛn kɛ Doctor Riek Machar. Thilɛ ram mi liŋ jɔw Doctor Riek Machar ɛn täämɛ, you know. Ŋäc yɛn ɛn ɣöö cikɛ duɔl mɔ daan already. Ɛn cieŋ idan ca lar kɛn ɣöö kɛn ji̱ Africa Union dee kɛn jek kɛ Doctor Riek Machar kɛ jɛ ca pen kɛ. Ca jiök cia bi jek, you know, kɛ Doctor Riek Machar. So, kɛ thuɔ̱k mi lat kɔn ɛn täämɛ, yɛn Nuɛr diaal kɔn liɛŋ kɛ ruaacni bia ŋa̱c ɛn ɣöö Kiir cɛ ko̱r cɛ jɛ ŋok. You know. Ram mi mɔ bi rɔɔdɛ ku woc gua̱thdan ɛn ti ja̱ŋ thi̱n, bi ku guic kɛ guic duɔl la ji̱n gua̱thdan ti thi̱n. Kɔn täämɛ, cia ŋa̱c ɛn ɣöö already cɛ thil mal. You know, thil mi cɔal i̱ mal. Kä target ɛn täämɛ ba lat ɛ kɛn, bi ka yi̱k a Nuɛri tin kɔn tin te dee wi̱ni, you know. Kɛn i̱ tin kɔn tin dɔ̱ŋ guic kɛn kɛ thia̱k. Ɛn ram mi tekɛ jɔw mi bi lat ɛn ɣöö mi lat kɛ ja̱ŋ ɛ mi jiääk. You know, ba yi̱k target ɛ kɛn. But mi ji̱ Nuɛr mi guic kɛn ɛn ɣöö dee ji̱ use, bi kɛn use lo̱ dee naŋ ji̱ gua̱a̱k ko̱r cikɛ mëë ci kɛn la̱t ɛn ni kɛ gua̱a̱th ëëdan la kɛn a wi̱i̱ a kɛp, especially nɛy diaal nɛ nyin kɛ tëë waŋ Nasir. Ko̱r ëëdan bi kulɛ tuɔɔk mi na̱k ma jur thi̱n ri̱wdiɛn diaal wa kɛn nööŋ kɛn ni kɛ gua̱a̱th mi ci wee lo̱ la ji̱ a jiök kɛn ɣöö ji̱ naŋ a duel gɔ̱r kä ba kɛp ni ji̱, ba ji̱ naŋ rɛy wec ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. You know. So nɛmɛ, derɛ kulɛ kɛn di ɛn ɣöö ci riɛk, ɛ riɛk ni jɛn. So la kä raan a kɛp bi kɛn ni naŋ gua̱thdan bi wä nyieny kɛn ɛ kun thi̱n. So, kä Nuɛr kɔn tin dɔ̱ŋ te kui̱ Kiir Mayardit ci mɛn la kɔn a kuɛn. Dɔ̱ŋ dee lar ni ɣöö kui̱c raan mɛn daan mɛn lɛ rɔɔdɛ. But mɛn bia kul ŋa̱c jɛn ɛ. Ala politician ni la lar kɛn ɣöö ci thar in kɛ wi̱cdiɛn, okay? Mɛ luɔt kɛ jɛn ɛ. Ɣöö kɛn täämɛ dee kɛn politic lar täämɛ dee kɛ lar nɔ ti ni kui̱ Kiir Mayardit dee run bikɛ lar ɣöö ci nɛ Kiir Mayardit ti nɛ lo̱k. Ba yɛn Nuɛr ba yɛ bi play kɛn ŋar kɛ yɛ ŋar. Ɛ cɛ ni mi cɛ lo̱k. Run bɛ nyɔk jiɛn bɛ wä yɛn Nuɛr cɛ lo̱k. You know, ala ram mi switch side. Kɔn ci kɔn go̱o̱r ram mi bi jiɛn gua̱th dunan ci politic, okay? This is not a politic, ci party. Ci buɔ̱n mi go̱o̱r kumɛ dee kumɛ kɛp. Kɔn kɛ kɔn Nuɛr lo̱k ɣöö dee Nuɛr dee kɛ yar. You know. Mi ram mi go̱o̱r ɣöö bɛ tekɛ buɔ̱n mi bɛ kɛp kiɛ bɛ go̱o̱r bɛ nyieny kɛ kuäär ɛmɔ kɛ ta̱a̱ go̱o̱r ɛ kuäär kɛ jɛ. Bɛ wä nyieny kɛ jɛ gua̱a̱thdan dee thi̱n. Bɛ Nuɛr gua̱a̱th ɛmɛ la ma̱a̱ kɛn guäth kɔn tikɛ thi̱n. Kun a la gaŋ ni ro̱diɛn. So, mi bi raan bɛ Nuɛr community bɛ jɛ ben moc kɛ siasa, you know, cɛ gɔaa mi bi na bikɛ näk. Mi näk na jɛ nɛn. Mi ci kumɛ cɛ ben kɛ buɔ̱m bɛ yɛn Nuäär rɔɔp yɛ ben go̱o̱r gua̱a̱rdan yɛn thi̱n. Ya dee na yi̱ nyieny kɛ jɛ cɛ mi tuɔɔk ɛn tämɛ. Thilɛ nɛy dee boc kär area diɛn ba yɛ bi näk. Thilɛ cɛ lɛn ɛmɔ ka̱n a jiök ni ɣöö to i̱ you force somebody mi dhɔr mi tëë thi̱n i̱ koc jɛ displace i̱ koc ji̱n i̱ tëëk ɛ buɔ̱m. Ram mɔ mi tëëk ɛ buɔ̱m bä dee yɛn ɛ yiëk la̱a̱t ci mi lɛn Nuäär jɛn tämɛ jiɛc ɛn bo̱r mi lät ɛmɛn tämɛ. Ɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ mɛn wi̱ny muɔ̱n ŋäc kɛn ɛn ɣöö nɛy ti yarkɛ ni kɛ kɛ ɣöö kɛn jiɛk kä dhɔr in kä Greater Upper Nile State rɛy county nikiɛn. Tëëk kä county nikiɛn la wi̱i̱kiɛn. So ɛn mi la̱t kɛ Kiir Mayardit ci mi gɔaa ɛ mi jiäk. So kui̱c ɛmɔ dee na yiëk nyieny kɛ jɛ. So min bia kul ŋa̱c jɛ jɛn ɣöö tämɛ ci Kiir Mayardit cɛ ko̱r cɛ jɛ ŋuk. Ɛn mɛ bikɔ ti thi̱n ɛn tämɛ jɛn ko̱r. Jiɛny kɛn ɛ na̱k ɛ Nuäär already ci kɛn kɛ nyɔk, ci kɛn kɛ nyɔk ɛ jiɛny nhial. La jiɛny ni ja̱a̱ni ci kɛn ɛ nyɔk ɛ moc kɛn kɛ ni tin kɔn tin la ŋäc yɛn kɛ la ji̱ Uganda. Ɛnɔ kɛnɛ all this 63 tribe tin kɔn tin cio̱diɛn ti la rin ɛ mat kɛɛl, especially ti kɔn yil fɛk ci wä kä kumɛ Kiir Mayardit. Ɛ ti mi ca lat ɛ wut cɔal Alfred Futuyo kä ŋa̱t kä Western Equatoria mi ci rɔɔdɛ bar mi ca dee näk Kiir Mayardit kɛ jɛn ran Azande ni, sorry, ran Belende. Ɛnɔ kuay la goro nak ji̱ Azande kɛ kuäär ɛn daanɛ i̱ guur ɛn wut cɔal Alfred ni a ran ŋa̱t a ran Azande. Ku kuäär nhiam la governor ran SPLM-IO a ran Belende. So go̱r jɛ nak jɛ kɛ dee Azande dee kɛ kuäär kulɛ ka̱n. So use Kiir kɛ nɔnɔ. So cɛ nɛy ti jakä jakä bikɛ ti kɛ tɛr. Min cɛ lar cɛ wä nɛy ti ci dee fiak kɛ ti ŋuan ci ro̱diɛn lɛl cikɛ thia̱a̱c cikɛ wä Kiir Mayardit. Cɛ kɛ jiök nɔ nɛy tɔ̱ cikɛ kɛn ti kɛ struggle wun bä. Cɛ wä kɛ individuals ti nhɔk kɛn kuän kiɛ nhɔk kɛn wä bikɛ mi̱th. Cɛ wä cuakɛ consider. Really people in kɔn in diɛɛr kɛ wä dee South Sudan dɛr gɔaa kɛn ka dɔɔr kɔn kɛ bush. So cikɛ defect wala kɛn kɛ defect thilɛ mi naŋ ni thi̱n min go̱r kɛ wä bi naath bi kɛn yik cuɔ̱ŋ a lɔr. So ram kun a target ram mi lo̱ŋ mal, especially kɛ mi a di jɛn lo̱ŋ mal cɛ la thilɛ mi dee diɛɛr kɛ yɛ. So jɛn mɛ mi bia liŋ ɛn tämɛ. Kiir Mayardit cɛ ko̱r cɛ jɛ ŋok. Mediator ti bi ben ɔ kui̱c kɔn kɛ ɛn ɣöö kɛ ŋa̱n bi mal bi latdä. Ba mal ba jɛ latdä lo̱ in their favor kiɛ in who favor. Okay, kɛn mɛ thil mi go̱r favoring thi̱n. Lat kɛ ni ŋu ɛn ɣöö tin go̱r kɛ ɛ mal ɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ ko̱ ɛ mal tëëkɛ requirement ni. Tëë ca yath piny ni wal ɣöö constitution ba jɛ lat la bok ŋuɔ̱tni min di̱i̱t. Ba jɛ lat mi cɔal permanent constitution la bok ŋuɔ̱tni mi ca bi nyɔk ɛ däk. Ɛ nyɔk unified force ba kɛ yi̱k mat gua̱a̱k kɛl. Ala dee ni diaal kä Kiir Mayardit, dee ni diaal kä Doctor Riek Machar, dee ni diaal kä buɔ̱n ŋuan kɔ̱kiɛn. Ba kɛ la lät ba ŋu lɛl. Ba kɛ la lät lo̱ ba kɛ cɔl i̱ national army. Ɛ nyɔk jɛn cia wä nɛn ɣöö tëëk mi cɔal i̱ Tumaini Peace Initiative buɔ̱n da̱ŋ ŋuan te right now cɛ collapse already. Dee la ni kɛ jɛn pay diɔ̱k i̱ pay wä but cɛ collapse nɔmɔ. Ko ɛn i̱ la kɛn a lar ɣöö i̱ ci kam SPLM-IO kɛnɛ SSPDF ca thany kɛ 2018 cɛ fail, cɛ collapse, okay? It's a dead end. So ŋäc kɛnɛ ko liŋ kɛ run kɛ ji̱ ŋa̱nɛ, it was a tactic that they used to delay the agreement. Ko run bi kɛn ji̱ SPLM-IO bi kɛn kulɛ blame. The tactic, it worked for them. But right now cɛ backfire. Cɛ backfire ko ni dee kɔn guic ni wä mi cɛ wi̱c cɛ control kɛɛliw Kiir Mayardit dee cu thil mi cɔal SPLM-IO, especially Greater Upper Nile State kɛɛliw mi cɛ jɛ cu control. Cɛ Western Equatoria cɛ jɛ control. Cɛ Western Bahr el Ghazal cɛ jɛ control. Ko kɛn tin kɔn ti la threat kä jɛ puɔ̱ny ɛ Kiir ni dee kɔn dualɛ kɛɛliw. Mi cɛ cu control kɛn diaal cɛ thuɔ̱k dee ni diaal dee cu thil mi cɔal SPLM-IO. But right now cɛ duɔ̱ɔ̱r cɛ backfire. Cɛ ŋa̱c duɔ̱ɔ̱r cɛ tëëdi cɛ jiääk cɛ dec Uganda cɛ jɛ ɣɔ̱n. Cɛ bo̱k ni ciaŋ näk ɛ naan ni ciaŋ but yuat jɛn ɛn tämɛ wän jɛn kɛ mi wän a wee jiääk kɛ jɛ. So mi bia ŋa̱c ɛn ɣöö Kiir Mayardit cɛ ko̱r cɛ jɛ ŋok. Thil mi cɔal i̱ mal ɛn tämɛ. A la̱ŋ ɛn ɣöö ɛ nɛy den rɛy jɛ mi ɛ kɛ ka̱m kɛ raar ɛ ji̱ international community kɛ ɣöö South Sudan thilɛ mal mi wee thi̱n. Mal bɛ wä thi̱n kiɛ mal bɛ ben ɛ cɛ Kiir mi wut cɔal kɛ mɛ i̱ Salva Kiir Mayardit ɛ cɛ li̱w. Kɛ Salva Kiir jɛ ramdan ku ŋa̱t ku power ku jɛ consolidate kiɛ go̱n ɔ bi mal bɛ wä kä jɛ. Jɛ ramdan jälɛ ni lo̱k ɔ wɛrɛ rɔɔdɛ ko dee ni diaal dee kɛn gɔk South Sudan. Kan jiök ni ɔ ji̱n you step down. Jiök ni jɛ ji̱n ɛ no̱o̱ŋ ni mal. That's it. Resource, country resources kɛ lɛl kɛ pɛr. Civil servant kɛ jek yio̱kiɛn. Ti diaal kɔn in dɔ̱ŋ dee na wä rɛy kɛ la̱tkɛ. But cɛ go̱r. Kɛn all this Nuer county ni kɛ diaal thilɛ development ti thi̱n mi ji̱n wi̱i̱ wä ja̱a̱nɛ. Already tëëk development. Karaba thi̱n ti diaal ka thi̱n. But at this end of Nuer side, rol nath, thilɛ mi tuɔɔk mi te thi̱n. So dee kulɛ tëëdi. So Kiir Mayardit is using tactic kä use ni ji̱ Uganda, mercenary ti ti, nɛy rɛ kɔn ni na̱k kɛ Nuääri. Kɔn ni ti kua pay ni kɛ Kiir Mayardit. Ko country resources ko lɛ use kɛ mercenary ji̱ Uganda. Ti na̱k nath. And still bä mi cäŋ cikɛ mal ci kɛn Kiir Mayardit kɛn ku luäk ɛ lo̱c cikɛ succeeded. They will still create another problem. Okay? So ci kɛn ɛ jiɛn gua̱th mi guic kɛn ɛn ɣöö ti yio̱w tekɛ thi̱n. As long as ti yio̱w tekɛ thi̱n bikɛ ti thi̱n in gua̱th ɛmɛ. Kɛ greedy. Nɛy ti daar ti thilɛ mi gɔaa mi lät kɛn kä rɔ̱diɛn. Jɛn ɛn yɛn ɛmɔ cäŋ jɛ nyuɔ̱ŋ gat ɛn puɔ̱ny ni thilɛ mi tuɔɔk mi te thi̱n mi dee lar ɛn ɣöö nɛmɛ lɛt ɛn ɛn. Jɛn yɛn a nɛn li̱w na thi̱n ciaŋ näk kɛn a lɛl kɛn ŋu. Kɛ ɣöö kɛn thilɛ mi gɔaa mi lät kɛn mi go̱o̱r kɛn lät kɛn kɛn ɛ kiɛn jɛn go̱o̱r kɛn mɔ dee lakin wi̱i̱ kɔ̱kiɛn kɛn wi̱i̱ a däk ɛn te mi right now däk kɛn Congo, däk kɛn Somalia. Ɛn wi̱c ɛ cak naŋ thi̱n ji̱ Uganda lɛ kɛn a go̱o̱r bi kɛn a däk kɛ daar kä ɣöö bak moc kɛ ŋu kɛ yio̱w. They don't care about ŋu bi li̱w. Okay. So nɛmɛ ɛ jɛn naan ɛ go̱o̱r dee nyuak yɛ kɛɛl ko̱r jaathin mi ruac kɔnɛ kamdan kɛn i̱ kɔn ila ja̱a̱ŋ kiɛ kum Kiir Mayardit. Kɛn i̱ kɔn ti la defense minister tin kɔn ya kuany nɛy diaal kɔn kɛ ji̱ Greater Upper Nile kɛnɛ Jɔŋlei kɛn i̱ kɔn nakä Nuäärä tin la dieny jäk cɛ dieny tämɛ jakä kɛ Greater Upper Nile State kä Malakal. Jɛn duɔ̱pdan lät kɛnɛ kä bo̱k kɛn kɛ rɛy nhiali. So kɛn i̱ diaal ɛ ti nɛmɛ bɛ stop ɛ ci Kiir Mayardit ɛ cɛ wä mun kiɛ ɛ cɛ jiɛn ɛ jɛn ta̱a̱dan bi mal bi ben kɛ jɛ. Ram mi ci ja̱l cäŋ ni jɛn cɛ ja̱l cɛ jɛ luäŋ. Ca jɛ ciɛn kiɛ ram mi mɔ ca lam ram mi mɔ lo̱k ɣöö dee mal derɛ ben thil ram lo̱k mal kä kɔn diaal, kɔn diaal nhɔk kɔn mal. Ram mi lo̱k mal ɛ lam ni jɛn. But wi̱cdɛ mɛ cɔal i̱ Kiir Mayardit ɛ jɛn to̱o̱k ni diaal. Cause ŋa̱cɛ jɛ ja̱a̱ŋ tha̱a̱ŋdiɛn ci kɛn mi la̱t kɛ Kiir Mayardit ɛ ci kɛn nhɔk. But cɔl kɔn kɛ ja̱a̱ŋ kɛn kɛ ɣöö kɛn diaal ŋuan ri̱wdiɛn kɔn tin nhɔk ɣöö dee na dee kɛ li̱w. Ɛnɔ ci kɛn diɛɛr. So nɛmɛ jɛn an a go̱o̱r nyuak yɛ kɛl ko̱r jaathin ɛn la canɛ la ro̱o̱dan ɣöö ci Kiir Mayardit cɛ mal cɛ jɛ lo̱k. So jɛn ko̱r bi tin yɛn thin ɔnɔ.